Thandazani uThixo anincede aninike abavuni. Bendisoloko ndicinga bafana xa ethetha ngabavuni uthetha ngabavangeli. uYesu uyitsho lento amen kuzawuba right. Amen. uYesu uyitsho lento emveni ba abantu abetyise isonke ababone into ba abanamalusi athi pray for the pastors. Enye yezinto engahoywanga ebandleni zii-pastors, abantu abalusayo. Abantu bonke bafuna uba zii-apostles, bafuna uba zinto ezinkulu. We need pastors. Ndiyacela udlula. Uthi uYesu ethetha nebandla, ibani njengamahobe ungabi nabuqhinga. Nibe njengenyoka ukuba nobulumko. One of izinto ebuhlungu ngalo ibandla eliyenzayo aliwujonga umzekelo wenyoka. So zwabona amantshontsho enyoka. Mandiniyeke ngapha ndizame ngapha. It's rare ubona amantshontsho enyoka. Sinamantshontsho thina esiwa expose lingekafiki ixesha. Ndizohlala phansi. Sinamantshontsho esiwa expose nawo afuna ukuvela alapha kwa TikTok nalapha ngamantshontsho enyoka. And let me tell you, once what appear before time, you will disappear when it's your time. Andithethi lento ndiphambene, ndiyayazi. It's been decades preaching the gospel. Abantu abavele before time, abantu abavele lingekafiki ixesha bayingozi, not to us but to themselves. Now I want to tell you, iBhayibhile ithi masibe njengenyoka. Inyoka iyawafihla amantshontsho, hamba wafihlwa kwi-local church. Kwi-local church ufundiswa into yoba i-preaching ayikokumisa abantu ngenyawo, kukuba ilizwi balive kwi-local church. Nina nisindisiwe, niyashumayela kodwa nixoleli. Anakhiwanga kwi-local church nina. Nina ningahamba esitratweni ngabantu bestrat, niza kwenzakala. Nihambe nisithi uThixo akasebenzi. God is at work. Nivela before time. Wake wafuna uvela uYesu before time. Ehleli namaxhego intshebe zingaka edivide izwi. Wafika uMaria wathi yena uYesu, I'm spiritually I can do is what uYesu ngicela sigoduke. Wathi Maria ngicela sigoduke. Wathi uYesu, hey kuyenzeka kodwa imanga kwenzeka ngicela sigoduke. Una 12 years khona into ongazazi apha. Ngicela sigoduke. Imani unamandla onke kodwa wayofihlwe eEgypt ngenxa kaHerode. Uza kwenzakala nguHerode welixesha. Tell bandeke ndithi ilikuzadaya kodende ndosala. Let me tell you, udinga local church. Kwi-local church ndake ndashumayela kwenye indawo bethuna ndazana abantu ecaweni ndaqonda uba namhlanje andinangayiniko. Wathi umfundisi hlala phaa phantsi. Abantu bama ngaphambili bangqina bathi this man of God ishumayela. Wathi umfundisi hlala phantsi, ndim ozawushumayela. Nditrainwa kwi-local church. Andisathi umlilo uqhaqhaza emathanjeni. Wathi hlala phansi nalo umlilo uqhaqhaza emathanjeni. Hlala phansi. I am in authority here.
ngenye imini wandinika ngelingeni. Ngelingeni. Tata ukuba wena ungayazi ungelingeni, wanika senilibele. Nika senilibele. Bathi ngomso nguwe. Dafika ekuseni ndalungisa nesound ba kungabi khona ngoba namhlanje ndiyava uzokonakala. Yagcwala indlu, wathi xa igcwele indlu wathi mntanam suyiyeke namhlanje ayifumana ngomso. Kwi-local church. I-local church ikutraina noba kungathiwa kumasibuyela uzoshumayela ungakhubeki wenziwe kwi-local oshada. Nina niyaqula zanga kubekho umuntu othi kuwe ngexesha unengoma athi yima pheza hlala phansi ukhubeke uphinde uzimamarishe uphinde ube right ubuye kwiveke ezayo xa ubuya kube kuphakama umuntu athi undwebile xa uzijonga uthi ndi-anointed athi yena undwebile wena khutsha undweba ukhutshwe xa usenziwa loo nto kwi-local church kwenziwa a soldier in the army. Ikabadus naba bantu baseSwazini ndiyayeka ngoku uyayidinga i-local church apho uzawuthi unembono entle usithi bengicinga mna uba senze into ethile because umfundisi ndibonile uyalegisha beke umuntu othi kuwe yeke loo nto ithetha yeke hlala phansi naloo nto uqhubeke ungamfuni uphinde umthande because laa mntu uyalazi ilizwe elithi inovice ningaziphakamisi enye yezinto ezakubulala in the last days i-pride. Akubulala i-pride, izakubulala i-pride. Uhamba uthi xa kushunelwa umane uyojonga i-likes, xa ushumayela umane ujonga i-likes nee-comments ubulawa yi-pride ufe userumini wedwa because i-likes nee-comments azikho. Into thina sifundiswe ushumayela ngolwesithathu kungekho bantu nangokwasimoya kuFacebook sensi ukhaya tosh. You need a local church. Wena awufundiswanga okwesibini izange uqelelwe okugqibela umazi uhayi awazi Dr. No and jonga it's not let me tell you something akazobethu 2030 usekhona apha awuzobethwa umsathana uzawubethwa i-character awenziwanga udinga indoda enesibindi ithi ngelixesha unikele nge-2000 ithi hlala phanga semva udinga indoda enesibindi uhleli nabantu abakoyikayo. We are here to announce this is the church. Sibuyela kuYehova uthi yima ube semandleni ubuyela kwi-local church uyoba eli ecaweni akathi fika ngo-11 ubuze uphi u-MC thina siqhela ususwa sesingaphambili so iculile ingoma sibe ntathu uthi uvumlilo kuthiwe suka kunyuka ubani suka wena awenzanga sono ukhusha i-pride yocinga fanele icawa nguwe. You need a local church. I-local church ayizophosa noba ungumama umfundisi ayiphosa i-local church ithi ngelixesha umhle umakeuphile kubeka umuntu ozokuhlebezela othi bebethe wena uyadika. Kufuneka ngelixesha kuthiwa uyadika uphakame uthi haleluya. Siyabonga.
Elisha khonza kwi-local church. Lo mzalwane wathi ngexesha kwi-local church wathi le ndawo esikuyo incinci mayandiswe. Wathi u-Elisha hambani. Funeka ubujonge ubuso of your father. Kayathi hamba with a blessing. Okanye sithi hamba ngoba ufa. Ukhonza nomfundisi okoyikayo, vuka ekuseni uyomkalela ngicela uxolo, ndidiscipline when you need to. Bathe besagawula laphuncuka izembe latshona emanzini kanti ukwi-local church yathi laa nto bendilibolekile ilimazutayadas. Uthi u-Elisha liphi? Uthi litshone apha. Wakhumthi lathatha izembe ncedwa yi-local church. Cela ukuchazela uMoses une-local church. Zawugqiba mani. uMoses une-local church. uMoses une-local church. Base-Rephidim baya babheke eKhanani. Kwathi gqi amaFilisti ezolwa nabo. uMoses wathi sawuthini ngoku? Wanyuka intaba wathi Joshua nguwe apha kwi-local church oloyali kule nto yenziwayo ngohlasela. Thatha amadoda. Ngicela ucacise xa ithi thatha amadoda uthi thatha abantu abangacomplaini xa izinto zingahambi kakuhle. Kwi-local church ufundiswa uthenga imoto siyithandazele, after 2 years itshayiswe iphele, ubuyele kwi-local church ungathi ayisebenzanga la blessing, ufike uthi all things works together for good. Uphinde uze nenye imoto uthi mfundisi speak a blessing. Uyifundiswa kwi-local church. Hambani niyobona izimanga ze-local church. Uyakwazi uthi ugood kubekho abantu abakhupha le character wrong kuwe ngokukhubekisa kanti bakhuphula wena. Uthi uMoses ambokulwa David so Joshua. uJoshua hey bethwanekayo uba kwakuthunywe mina noNamba sasizayiposta laa nto sithi khawukhangele siyadiliza. Jonga siyadiliza. Jonga le chaos ayenza ngam uYehova. Kodwa uJoshua akayipostanga le nto ngoba uyayazi bakhona umuntu osentabeni. Ngubani obamba induku xa izimo zikuhlasela? Ngubani obamba induku? Yazicela ukuchazela into nalento yakho yoba nengxaki nesono esingasukiyo. Awudingi fasting, udinga indoda endala engaka. Ufika uthi kuyo sisele senyaka isazithethi zonke izinto. Ufika uthi kuyo wathanda amankazana ndixakile. Le ndoda ikubambi kuthi xolo tata mbambi nomkhulu kodwa mabambe wena umsho. Ikubambi kuthi ikuphuze enhloko ikiye kuhambe. Phuzwe indoda enoxhoxho. Kunqamke into ethanda amankazana. Kunqamke into ethanda amadoda. Sibone ngawo sithi bonanike. Izinto zam sisuke zam